Kha kan tling pah ko lo maw? Tling te. Oh. Vei ah dusa te van pe ko silo a caan hi ka zoh le a tlawm tuk cang le. Mah hi si. Vei ah Bawipa Jesuh Khrih hi van le vawlei ah amah nak a lian ngan deuhmi um lo nain vawlei cungah Bawipa nih a van thlah tikah khin siangpahrang inn zongah a chuak lo. Nanmah kanmah man hi cawrawinak kuang kan chuak lo cu mu. Bethlehem cawrawinak kuang ti a chuak bak ko. Khuaruahar tuk si cu. Hi pakhat te lawng pemh hmanh ah thluachuah ngan tuk cang. Toidornak a dih umnak a langhtermi si Bawipa nih. Cawrawinak kuang lawng a chuak lo. A zultu an ke ṭawl rih hna cu tuak hmanh. A cheu cu va le ke hmanh nupi le ke hmanh a ṭawl kho lomi an tam tuk rih cu aw. Anih cu a lamkaltu 12 ke ṭawl hna cu. Thah an timh tikah a zaam lengmang, a power a langhter lo. Cun tipil in a zat tikah hin cawnnak sang le vei zong khi a kawl hna lo. Kha lio khan an um lo ma um zong thei ve lo le mu. Ramlak ah a taisawm ah saphaw, angki ah tuhmul, a rawl ah khabok le khuailiti eimi pa kha tipil rak ka pe law ti cu. Cucaah cun Jesuh man nih cutluk i ai toidor ahcun nannih kannih hi ai toidor ve ding kan si. Innchungkhar kha nupi le nan i toidor ve, va le kan i toidor ve ahcun innchungkhar a nuam tuk. Khrihfabu ai toidormi lawngte Khrihfa pa hlei nga ṭuan ṭi u law hodah ai si kho lai. Vei mu dawtmi u le nau hna, thluachuah hamzia te thiam ko. Khrihfabu hin nangmah duh tlinter zuam duh hlah innchungkhar kha zongah Pathian duhnak tlinter hi zuam ko. Toidor nih Bawipa lawmhter tuk cu. Nan tlangtar ah hi si ṭung hi Bawipa duhnak nan kawl ṭung lo zeidah san tlai. Nan tar so hlah pe si kula cu. Kan nan kawl me ei tu hi. Nan kawl ṭung a hlah nan tar mi si ko cu. Kha ca khan ahohmanh hi a hngalcia le thiamcian chuah si lo caah a pemh rih lomi zong ka sulphawt si loin thawngṭha bia kan chimmi kha i nunpi khawh ve kha nan i zuam lai cu. Cun ka hin a chim ṭhan inn leng lei um ko khi. Ka aw an thei le simin rua. Hi bangin Bawipa nih a ti, mifim mi nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh, miṭhawng nih thazaang i porhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha porhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu hi porhlaw deuh seh, keimah thei le hngal hi ti. Vawleicung minung ah kanmah Jesuh Khrih a zummi hi kan Bible ning tein porhlawtpi awk tlak si ko. A dang Pathian cu a tho ṭhanmi an um bal lo. Jesuh lawnglawng tho ṭhanmi si. Muslim te hna zong annih Jesuh zong an zum fawn lo. A dang pawl vialte mu. Lekha ca khan nan rumnak le kan fimnak le kan ṭhawnnak hna hi i phorhlawtpi um lo ding um lo. Bawipa sunparnak ca tu hman ding si cu. Kharong kan do ka chim lengmang cu Siazakian nih capo kan seih piak le nan mirang holh te te na hi lai nawn lai cukcok pikin nan hei holh le a ti cu. Vaya mirang ngakchia pawl man nih dubo an thiam mi hna nan mah pawl nan vai phorhlaw viak an ti cu. Kan nih cu kan mawh ve lo e kan rak thiam lo tuk tikah. Laitlang kan um lio khan an rak chimmi cu Lai Laifa sinak in American uico si hmanh kan duh deuh timi hna an rak um ve cu. Khatluk American cu ṭhing kan rak ci le. Sisia zakian nih timi cu. Kan holh hi mu Zotung Mara lei hna Lai holh an thiam pah lo khi aw soisel si loin mu Lai holh van holh mi khi kan theih cio te si ko khi aw khi ti hrawng kan don in theih piak mi hna ka si ko cu ti Lai nawn pi kan an theih men te si ti upa deuh kan holh hna cu tak tak ko cu aw ngakchia holh dah ti lu cun le kha kha cu mu capo kan hei sei mi si le phorhlawt na duh si ahcun hi tu phorhlawt deuh seh Bawipa thei le hngalh hi ti zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah hi thil hna tu hi zeitin ti lai ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti tiah kan cawnpiak i Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ah aa dor i a sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi hna cungah ka lung ai lawm ti. Bawipa nih zeidah ka lung ai lawm ti. Isaiah 66 relnak pahnih ah Isaiah 66 relnak pahnih ah van le vawleipi hi nan hmuhmi vialte keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ah ai dor i ti. Pathian hmai kai toi dor la ti khoi nai toi dor la. Pathian nih hmuh hmuh ṭung lo. Nupi le hmai toidor tein na um lai, va le hmai toidor tein na um lai rianṭuannak ah Khrihfabu ah. Toidor tein na um lai mu. Toidor mi tangah ai dor i a sualnak aa ngaihchih i Bawipa lung na fahtermi Bawipa lungtling tein nawl lengmang tuah ti lo. Pathian ṭihmi cu mu ka nawl a ngaimi cungah ka lung ai lawm ti. Bawipa kan ṭih lo khawh ding hi tuak hmanh na supervisor na team leader hmanh na ṭih deuh cu. Bawipa na ṭih lonak a langhnak cu na thin ah na thin ah ning mui na langhter, na aw na langhter, na kut na langhter. Ka ka Bawipa ṭih lomi na si cu. Bawipa ṭihmi zeitluk kan thin han ma Bawipa nih duh lo kan ti le mu langhter lo kan i zuam cu. Cun Lai lei ah ka chim tawn cu zeitluk zuri hmanh a ngami paoh chuak kan i that la timi khi palik san nei lo pa te ralkap san nei lo pa te a meithal van i bei i a hon ahcun an zuri zong fim viar aw. Ruang an ṭih leh mi cu kha bantuk khan Bawipa a ṭihmi cu ti. Ka nawl a ngaimi an cung an ka lung ai lawm e. Nang nan tang ka tomtom ah si lo. Pathian a lawmtertu thil hi zeimi si? A nawl ngei nih lawmter cu, toidor nih lawmter cu, mi ngaihchiatter lo nih lawmter cu. Hmurka ṭha te a hmangmi cungah Bawipa ai lawm cu. A nawl ngaimi cu ai lawm. Mi sualnak ngaithiammi cungah ai lawm. Mi toidor mi a dawt hna cu. Cucaah cun Pathian cu a lianngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a ti ning hi tah khawh a si lo. Mi toi aa dormi kha a cawi hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu vawlei a rial hna ti. Salm fung 40 le fung sarih a sala 147 relnak panga paruk ah mu. Salm 147 relnak panga paruk ah. Zeitindah an rial chih hna lai? Rial chihnak le American ram tuk thinlung zawtnak, thlarau zawtnak, family buaibainak, zeitindah chim ngei lonak a tuah hna lai kha. Hi vawlei hi nan ca hell si lai. Thi hnu ah hell mei chung si loin nun chung hell. David siangpahrang pi man nih pe hitin ti cu. Salm fung 50 le fung khat relnak hlei sari ah ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi hna lungthin in na hlaw lai lo ee. Curuangah David nih ka raithawinak cu tukawng thauthau hna le cawtum le meheh a ti lo. Tangka tomtom a rum tuk kan pek ti lo. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ti. Laimi pa pawl le bang hi cu lupu seitu mithin tawi kan hei tam khawh ning. Nu pek pa pek. Pelte zong i thinhang pengmi. Zeiti mi thluachuah bu cu nai tim le mu bala lo cu. Na fale nih an in lawh ti la cu ri in. Mithin tawi fa cu na fale thin sau bal la lo cu. Mi za ṭhalo cu na fa ṭha bal la lo cu. Mi huat nei mi fale cun mi van chia si ko cang. Rem lo mi nei mi cu mi van chia si cang ko. Zei ruangah an thluachuah pit ko cang mi cu. Bible a ti ki ban ti lo. Cucaah cun mu David siangpahrang hmanh nih pei ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ee maw Pathian. Cucaah kei zong hi kai toidor toidor ka pemh hi cu mu vancung pennak ka pemh hnu lawng ka pemh. Khalan cu evangel kan ṭuan ko zong kan puar tuk rih cu aw. Atu evangel a puar tukmi pawl vancung pennak pemh lomi lawng te si cu. Mi sawh chim pawl mu. Kha ka van kal tak rih si. Mi cu phorhlawtnak nih tangah ṭhum lai. Phungthluk bia ngan 29 relnak 23 ah mi cu phorhlawtnak nih tangah ṭhum lai. Sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai ti. Cucaah zeidah kan i thim lai? Khrihfabu le innchungkhar le miphun ah hin a kan hruaitu paohpaoh hi ai toidor cem ding kan si. Khua pakhat i ka kalnak ah an pastor pa nupi nih a ka timi cu siachum. Tutan i na honmi hi kanmah nupa ca ṭha bik ti. Kan pa hi toidor he cun ai hlat tuk ti. Kei zong Hakha lei in bawi phun kan si ka ti le toidor nih a ka chuah tak kei cu ti. Tutan in na chimmi hi kanmah nupa ca ani cu pastor an si cu. Kanmah ca ṭha bik e. Nanmah ca lawng si lo mi vialte ṭha ko e ka ti ve. An herh dih vawlei mi vialte nih. Laimi lakah toidornak bangṭam a tlung. Keimah ve pi tinak Satan lungput a karh. Kan cei te lai. Cucaah mi cu nai phorhlaw dah kan tangah Bawipa nih an thlak lai i sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak Bawipa nih an pek lai ti. Johan a ngan panga relnak 44 ah nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh kha nan duh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh kha nan i zuam lo te. Nannih tuchan minung pawl hi mi nih cawisan le thangṭhat lawnglawng nan duh. Mit hmuh lo Pathian nih thangṭhat pek nan i zuam lo te. Kannih cu kan ṭhatnak hi pulpit in pastor nih an chim lo le kan ti thang cu. Nan thil ṭha tuahmi hi thanh nan duh cu. Vancung pennak ah khan nga lo. Luk a ngan pakhat a hme asala luk a ngan paruk hme pakhat ahcun thil ṭha nan tuahmi hi mi zapi nih kan thei hna seh ti nan tuah nakhnga lo i ralring uh ti cu. Bible dang ahcun na caval lei nih tuah men na ke lei nih hngal hna hlah seh ti cu. Le cucaah cun mit hmuh lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh hi nan i nan duh nan i tim lo e nan i zuam lo e. Cucaah zeitin Vancung kainak ding zumhnak cun nan kan nan nei ko nain Bawipa ai phuang peng lai, a kan cawm lai, ka fale ṭawan lak dih hna lai, kan innchungkhar kar kong kan chambau bal lai lo timi zumhnak pawl khi nan nei kho bal lai lo ti. Keimah hi a kan eiter caah vawlei zeihmanh lungre ka ngei lo. Ke tangah vawlei ka chia. Ka fale an sual te kha pakhat ka ruat lo. Keimah tuah khawh mi lo Pathian nih tuah khawh. Bil pe kong ka lung le thei ti ka nei lo. An ka sawm te hnga ma nga te hnga lo. A pakhat man ka tuak mi lo. Kei ka rian cu Bawipa lawmhter lawnglawng si. Bawipa nih ka pennak nan kawl ahcun thil dang vialte vialte a dih kho lo kan pek hna lai ti cu. Nannih cu nan duh lo le Pathian pennak kawl lo tangka nan kawl nak ah nan rawk dih cang tu. Laimi kan rawk dih. Kan lungput ṭhalo tuk kan rawk dih cang lai. Minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sinin hmuhnak in nan duh deuh ti khan Johan a ngan 12 relnak 43 zong a ti ṭhan cu. Minung sin lawng te mithmai ṭha nan hmuh nan duh i Pathian sinin mit hmuh lo Pathian sin nan duh lo ti. Cu ruangah cun pei ka ti lengmang cu. Teitu si na duh cun minung hmai sung lengmang hau duh aw. Har ko lo maw? Pathian mai teitu si duh cun minung hmai sung lengmang hau a fawi lo aw vancung pennak hi. Cu ruang cun Laimi a lutmi mi pelte lawng an si. A tlawm tuk rih. Atu belte kan chim tuk ca mi tampi hi va le upat, nupi le dawt, hei ti bantuk rawl ul, hei ti bantuk vancung pennak chungah a ngan selo mi a tampi va cang ve cang tuk ko hi. Kei zong kha Pathian nih ka rian na ṭuan cang lai ti tikah kan nu nih a ka timi cu Pathian rian ka ṭuan lai na ti tikah hin Bible siang le na kai fawn lo khual na ṭuan la hotin lin sawm la ka ti cu kai thawh le ka thei ve lo ti ko ka thei khi lo cu aw Pathian nih ka thlacamnak in mizaw damter lai minung tampi nih thleng lai timi Bawipa nih a van ka zumhter ai tikah cun American ram ah zei motor dah atu ah hybrid te hna electric te hna chuak ve rih lo cu aw Zei bantuk motor dah engine fa bik timi online ka kawl. Ka kawl ka kawl le Toyota Yaris te khi Toyota a cen khan mi si. Bawipa tangka fang khat hmanh ka nei lo, credit zong ṭha lo. Ka va kal lai i nazi pahnih chungah an ka pek si le kai lawipi lai, na ka pek tiah ka ruh lai ka ti. Ka va kal i nazi pahnih chim hlah, pakhat a cheu man tling lo, i lawipi ti an ka pek colh. Cute cun America nih ka cul ta cu. Indiana i Pastor Thawng Lian nupi nih khin Washington DC hi tluk inn man fak living, living standard san nu le va pahnih te rianṭuan man ah cawm har tuk si ko. A cui nang inn lo lo chuah tak. Khua ka ruah ka ruah hin ka lung a dongh ning hi mak ti. Ho nih men sawm te hnga ka ti le ka lung a dong tuk ti. Cu ah cun anmah chung nih thluachuah an co hmasa bik. Atu ah khi tluk in an member an lian le keimah hna santlai lo an van ka sawm tikah nupi le fale sinah umnak nei lo tiangin um caan nei lo tiang ka van um tikah Za Thawng Lian nupi nih zeiti na min hi Abraham ah thlen ding si ti cu. Hi tiang tiang lo dah nan zumh khawh lai ti cu. Atu ah kan pa Hre Kio kan upatmi Khrihfabu an ka sawm ve cang si tuk si lo. 3400 hrawng an si cu mu. Namah bu ai dang tuk chaw. Kei chim duhnak cu Pathian nih hin ai toidor mi paoh a cawi hna lak kha. Toidor Bawipa nih a ka pemtermi cu Bawipa toidor hna hi cu mu million in thlen khawh si lo. 1 million a ting hram cu. Toidornak hi tangka in thlen khawh si lo. Hihi co hau cu. Khat chuah lakah sang bikmi cu inn le lo tangka motor si lo. Toidor. A thluachuah a ngan tak dinfel te hna cu tangka in thlen khawh si lo cu. Cucu a simi pa na si ahcun mi van ṭha mi thluachuah. Hi ka chim ka inn le lo tangka ti cun zum lo tu hel ta la ti an rum tuk hi mi hi. An i toidor lo hi Pathian um lo ti hi. Cucaah cun nan Khrihfabu hin toidor thluachuah rak co law mi ngaihthiam thluachuah rak co law ti kan duh tuk. Keimah chambau a si tahchunhnak ah mu kan Khrihfabu hi ti kan ṭhancho khawh lomi hi zumhnak lei pek ah timi hi pakhat le pakhat khi vai puh peng le zei thluachuah hnga e kan Khrihfabu ning pi in thlacam kan daithlang tuk le si cang hi thlacam tu hna si rawl tu hna si van ti na khin to Satan cu sung thluahmah ko cu innchungkhar kar ah piatana um tikah kan pa nangmah ruang kan nu nangmah ruang ti le Satan nih em bek hnawh na nga lo mi maw pa bik nih nu bik nih e keimah ruang ati rawl van ul ruang ma sual van phuan ah pei toidor van pem ah pei chung dam thluahmah ko Khrihfabu zong dam thluahmah ko sual phaw la selo te kha van kal rih sila Cu nih a fiantermi cu ti Pathian hmai ahcun ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti hi a si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat hme 29 ah. Cu nih a fiantermi cu van le vawlei sertu Pathian hmai hin minung menmen ahohmanh an i phorhlaw kho lo na cei la ti si. Biatak kan chimh hna facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo cun pakhat lawnglawng si peng ti. A thih ta hnu lawngah facang mu tampi a chuahter khawh ti. Johan a ngan 12 a me 24 ah hihi amah kong a chimmi si nain keimah nih ka van chim si ahcun keimah vepi nai tinak vialte na thihter ta hau cu. Keimah vepi nai timi nih khuachia zong a ṭhawl kho lo, mizaw zong dam kho lo, minung zong a thleng kho lo. Zeihmanh tuah kho lo. Hipi hi thawngṭha chimtu kan pale nih an chimmi cu Pyongyang Pyongyang khi van tikah a ceu deuhdeuh tikah amah a tlum ti si cu. Nangmah theihnak le hngalhnak pi hmai na kalter ahcun nan rawk thluahmah ko lai. Bawipa hmai na kalter i nangmah pahnihnak le pathumnak ah na va um ah khan cun thluachuah tlung lai cu. Cucaah keimah ve nai tinak na lungput ṭha lomi vialte, na mi huat neihmi vialte, thluachuah an pittu thong an thlatu vialte kha kha vialte a thi khawhnak ding ahcun rawl ṭha bik. Cucun kawm kung le facang kung te hna khi a kawm le a facang kan lak lai ah khin a kung a car a car a car i mah ka khin a facang khi a za cu mu. Khi bantukin kanmah lei kam hi van thiternak dah rawl ṭha bik a thi deuhdeuh tikah phiawng na ceu deuhdeuh e ti. Na mi huat nun hi thiter a hau. Keimah ve pi na timi le Khrihfabu a mu. Cu kha bang na timi vialte thiter tikah na chunglei nun in Jesuh ai dawhmi zia te lang lai ti cu. Theipar tampi ngaihthiam nun a tlai lai, toidor nun a tlai lai, mu miphun thleidan lonak a tlai cang lai. A ṭhami lawng te tlai tikah an in zoh lai le nan hnu nan hmai Bawipa nih an thawp ti lai. Keimah santlai lo pa hi aw voikhat te kai pum hmanh ah ka sunglawi tuk cang kan in kan Khrihfabu ah. Keimah hnu ah ṭhut ka duh bal lo, amai cem chang si lo pathumnak ṭhu. Na kut na thlirmi kan hmuh hmanh ah hin kan i lawm tuk i an ti cang cu kha. Kan Khrihfabu hi DC cu kan nih chung cu kan kan i ṭhial te men ko lai ka ti hmanh ah khin ti. Tlangval pa pakhat le bang computer tu a thiam tukmi si le hong ka bawm ta ka ti cu aw. Cu nih cun zei kan ti hnga ka pa sia pa i ṭhial hlah. Kan Khrihfabu nai pum kho bal lo kan thei ko. Asinain Zangun chung hi kan Khrihfabu a si timi hmanh hi kan kan mit cung khual le tlawnnak vialte kan Khrihfabu a si timi hmanh khi kan hmaihngal tuk ti cang cu. Chim duhmi cu Bawipa nih a tuahmi lawngte mi thinlung ah a si cu kha. Nan innchungkhar kar a hmu lomi hmanh nih khin a langtlang upatnak nan pek khawh lai. Keimah nih ka timi kan nu ka timi cu ka dawt ve mu. Vancung pennak hi Jerusalem nai thok lo. Cawr einak Bethlehem Bethlehem khuate taktak nai thok. American ah vancung pennak thawngṭha hi two bedroom Maryland nai thok e kan nu a mitthli tla tawn cu. So mu Jesuh Khrih cawnpiaknak Matthai, Mark, Luke, John hi vancung pennak ti kha. Cucaah cun ka kha nizan ah kan chim bantukin a. An ṭam ci hmanh kha vegetable kung an bik si a cung ah van i fu kho i pawkhimnak ca a si khawh ca ka hme tuk ti duh hlah. Tutan kan cawnmi hi theih tiang lawng si loin pemh nunpi tiang na si ahcun zei mi hme mi ngan tim lo Bawipa nih van ah an cawi ti lai kha. Keimah hmanh pek ka cawi cu nan nih mifim lawng te ziah an cawi hna lai lo. Kanmah le level cio an cawi hna lai cu. Cu maw? Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si ee. Innchungkhar ah pa bik cu sal sinak nan i thim lai. Khrihfabu ah chairman le pastor hna cu sal sinak nan i thim lai ti cu. Miphun uktu sal sinak nan i thim lai ti cu. Zeitin hme kanmah kan kul lo cun kan kiang ho men kai khawh lai ti an fale hna. Chungkhar i pa bik nai toidor lo cun na fale si men i toidor khawh la. Khrihfabu zong upa vialte le pastor nih toidor lo cun me toidor la. Zeitin mu hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak ti nun hau cu. Innchungkhar zong ah pa bik timi cu na fale na nun ai cawn hau lai cu kha. Tuzaan ah chungkhar ah thluachuah phurtu pa timi kan chim lai. Nan Khrihfabu ah pa vialte van i pum dih u. Lai pa nupi dawt thiam lomi, nupi le ṭhetter-mi, rawl zong huam lomi, thintawi khawh chung tawimi, Bible zong huam lomi pa an tam tuk. Thluachuah a phurtu si loin mu chungkhar vialte rawhralnak a phurtu an tam tuk cu. An nupi le ka chawnh lengmang cu. Kan pa hi i ṭhen ti le ṭha lo, a celh ka celh ti lo, tangka kuat zong a duh hna lo ti bak i ah a ṭap min tam khawh ning ka zaang fak eh. Nupi pakhat ti lawng duh, nupi le chung daw lomi mi molh pa. Tangka kuat zong theih lo. Kan tam tuk cu. Keimah hi aw. Ah, hi van thanter deuh he. Culo cun kan ihnak ah ka ri thei tuk he. Ve ah keimah nan hmai ting ka dir nan ti inn chung khuakhar cun sal sinak kai thim cu. Kheng vialte ka ṭawl dih. Ka nupi tiang ka kholh cu. Ka fale keimah nak ngan ngan an si cu an ka tin tiang ka riam dih. Ka nupi ki tin tiang ka riam dih cu. Kan motor ka a hnawm tiang ka coih dih kei cu nan motor ka bantuk pawl hi cit ka duh lo cu a hnawm tuk nan motor hi. Motor ka hi a thiak a chia te si zong ah thiang khual tlawn lai tiang in motor dat siron piak dih khiat thok piak dih ka kal kara ka nupi le fa zeitluk in an um lai ti tuak tan peng mi cu nan motor zong nan lungput lang cu a hnawm tuk nan lungput zong hnawm la ti nak cu. Cucaah cun Bawipa kha ṭih mi tangah i dor law upatnak le nunsaunak na hmuh lai ti bakin kan Bible nih a kan cawnpiak. Phungthluk bia ngan 22 relnak pali ah Bawipa ṭih tiang in Pathian bia law mi tangah toidor tiang in kawl law ti. Nupi le hmai toidor cu Pathian hmai toidor. Va le upat cu Pathian upat. Fa le hmai toidor cu Pathian hmai toidor cu kha. Khrihfabu hmai toidor cu Pathian hmai toidor cu. Cu ka bantuk tiang khan Bawipa ṭih tiang kawl law upatnak na ti lengmang mi na hmuh lai. Rumnak timi thinlung thlarau rumnak mu thlarau lei rumnak vawlei thluachuah rumnak na hmuh lai ti. Nunsaunak kha na hmuh lai ti. Hihi ka nawn nok mi si maw sila sila Bible nih a kan cawnpiak. Na rel lengmang le pakhat na tuah ṭung lo. Tuah lo pinim lo zi zi mi na co bal lai lo. Na tuah taktak tikah na co ti la cu. Bible ca nan relmi zong hi nan rel nan rel le bia elnak suak in nan hman cu aw theih pah ve ko hi ti phun in pakhat biatak nih cuti ne ti ti hrawng pakhat nan nun ning ṭung lo kha. Pathian nih vel a ka ngeih i vel a ka ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawng hin hi bia hi kan chimh hna. Ah, hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u ti. Nan sining te tu ka hngal law Pathian nih zumhnak an pek hna ning cio ah nanmah le nanmah kha nan i ruah ning cio te khan siseh tiah ti. Ka van duh tukmi cu nanmah le nanmah kha a sang tuk i ruat hlah u ti. Mi zei paoh hi aw ai toidormi te duh an nung dih. Milung puam mi khokkol te hua si ṭung lo ah mu. Keimah hei ti phun mi Lai Laimi holh ah ka neng cemmi cu pa duh lo bak a si timi ka huat cem si. Vancung pennak pe mah cun pa duh le duh lo duh lo um lo kanmah pawl mi lu vialte khuai mi men pe ting kan um cu. Pa duh lo a si ti nak ai toidor tuk ngaihthiam nun a nei tuk a thlum tuk lo ma. Ni Laimi pawl cu lu bu seh tu timi khi mu tam tuk cu nu zong nan thin tawi tuk cu. A ṭha lo tuk cu. Kha cucaah mi zeirel lo te hna, mi lungfah te hna, keimah pe ve pi hawi nak ka fim deuh ti te hna hi Pathian ca ṭhathnemnak zeihmanh nei lo. A nei lomi cu tuah hlah ca. Bawipa nih duhmi cu toidor a duh kan ti kha. Mi cu toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang in ka rian ka ṭuan ti Paul nih lamkaltu a ngan pakul relnak 14 ah Khrihfa upa le pastor vialte hna le hruaitu upa vialte hna toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin ti mitthli he toidor te he bawi ṭuan in ka ṭuan ti lo. An ka rawi in ka phiar lengmang ee palhnak ka nei lo Jesuh ruangah. Rawi phiar tuk den thongthlak a ke tiang thir cin cikhi ka ka tong ee. Harnak ing lengmang rian ka ṭuan. Ai dawh ai dawh ee ai dawh tuk. Toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Khrihfa pa nan ṭuannak ah fel tein nan ṭuan ko nain nan mitthli tla tiang rak ing ko u ca. Vancung thluachuah cu hong luang cuahmah ko la cu te. Na ngam zat ka ngam timi cu zei nan thluachuah pin dih ko la cu. Mi an pal an pal ning te na lehrulh hna mi cu nan i khat tinak cu van ngei thiam ah kan tuah Satan a sung cu. Kha cucaah cun hika zongah nan lakah ka fim tiah aa ruat eh wait Mathai ngan 23 relnak pahra Mathai ngan 23 relnak pahra nan lak i a ngan bik cu nan nan sal si awk si. Mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi toi aa dormi cu mingan mingan ah ser an si lai ti cu. Nan lak ah a ngan bik cu nan sal a si awk si. Amah le amah ngan keimah ve pi timi cu ṭhumh an si lai i mi toi aa dormi kha cawi an si lai. Pathian nih kan cawi hna lai. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme hlei kua. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai a ti. Cucaah cu nih a fianter cu nih cun nan mifim hna cu kha zeidah a chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in Baal thiamnak kha tah vawlei cung vawlei fimnak hi cu hruh a si ti kha Pathian nih a langhter. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian a fimnak in a rak tuahmi si. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu khamh a duh hna ti. Hei chim duhmi cu pianthar lo bak i Pathian um lo timi scientist pawl fim khi hruh a si ti Pathian nih. Le cu tawifiannak ten si ko selaw. Nannih kan nih cu Pathian fimnak kan neih caah vainam in kan lek zong vancung kan kai te lai kan thlarau tha khawh si lo. Cucaah cun ka chim tawn ṭheo. German khual ka tlawnnak ah German ah fimnak bak in German ram ah phanmi pa um. Phung ka chimmi kha a ngaih ngaih le ani cu a piang thalo le a duh lo. A kut a thlir le siapa na chimmi hi fimnak pakhat lawng um ti. Pahnih um ti le kei cu ka duh lo ti, ka zum lo ti. Vancung pennak thawngṭha ka chim ka ti sel ngaihthiam nun ka rak nei tuk lo cu. A ke el lengmang la nupi hin ṭhu cu ka timi cu nangmah mi piang thalo nih ka thi tiang na ka tei la lo ke el len hlah. Nang na chim duhmi cu scientist fimnak, Pathian tel lo fimnak. Kannih kan chim cu vancung fimnak. Vainam in le zong hi vancung a kai dingmi kan thlarau nunnak kong ka chim ka ti. La a thinhang tuk sual la ka ti le ti. Pum a dih khawh in ka va len inn ah thla ka va campiak. Culo cun a thinhang lang kula cu. Aze aze aze. Le cucaah hi ka langhter duh cemmi cu Pathian tel lo fim kha kan chim duhmi si. Nan fale hi Pathian tel lo pi an fim ahcun an cawnnak sang a san ve aw na cawnnak a san hlan nai toidor lo cun nai toidor kho lai lo. Na rum hlan i nai toidor lo ahcun na rum hnu nai toidor kho fawn. Mu a ngai ti tiah cun high school an graduate hlan i na pianthar ter hna lo cu khi cun hell an tla te ko la ka zum lo. An hmuh tonmi khi zi pingpalo lawng ti cang cu. Pathian um lo timi lak an tlong cang cu. Right le freedom nih thah cang hna cu kha. Kha cu van kal tak ko si. Cucaah cu ni ka hin hi kong ah in palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fimnak in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawhnak ah mihu dah cang seh. Korin kuat khat a ngan pathum a hmei le ah le hei chim duhmi cu kan pa le pipi cawnnak sang pipi hna an i toidor tuk ahcun aw hruh hi an lawh tuk cu. Cawnnak sang tukmi hna an i toidor tuk, ngaihthiam nan neih tik ahcun kan pa vanram uk hna kan Khrihfabu rak rat lio hin American a rat ka si hong bal tuk bal lo. A rak ṭap lengmang. Laipa Bible carel bikmi pa, doctor zong a phanmi, cawnnak van tawkmi pa khi. Ai toidor tuk ah a kun zungzal ko. A ṭah bih ning khuruah si rawl ul tuk cu. Ka khuruah her tuk le zeitin me mai tin si kho hnga. Upa pi ti ṭah lengmang ka ti cu. Kan Khrihfabu kan rak tlawm ti le inn khan chung te kan i pum phat men kan i tlum cu. A cu ahcun aw hi a chuak kho lo ruang cu a rawl ul tuk nak ah hin. Ale thang deuh van au ti lengmang cu aw. A donghnak ah ani a kan kal tak le a kal hnu a rawl ka ul tuk ciamam le keimah le lam ka ṭah bih ning hi khi mi zong khi mu nan cungah ngaihchiatnak ka rak tuah bal maw ti tiang nawl ka duh hna cu. Kan chungah ai toidor tukmi Jesuh a no tukmi mah kan ṭah bik tuk cu. Nupi le hmai zong kan ṭap ko, a thong hmai zong kan ṭap ko. Khikhi Bawipa nih a tuahmi cu. Kha ruang khan kan Laipa vialte hna lak zong ah hin ai toidor tukmi, cawnnak sang tukmi cu kan hmuh hna tikah ee hi bantuk hi kan Laipa tampi in chuak hna selaw mu a ṭha tuk hnga kan ti ko cu. Ai phorhlawmi cu ee hi a kan hruai lai le hi hruai cu kan hruai ve lai kan rawk cuahmah lai Pathian thin hna ti kan theih cu. Keimah zong mifim sinah meeting ka tuah peng cu. Cawnnak sang ṭungmi ai phorhlawmi cu bian van chim tikah a ngaih kan huam lo. Eh hi pa cu Pathian nih duh lo kan ti ko. Vancung pennak pemi nih cun ai toidor tukmi nih kan duh dih hna cu. Kha ca khan palh sual rim lo mirhut ah cang se ti. Cucu pei prophet Isaiah nih rak chim diam cang cu. Isaiah 42 relnak hlei kua ka sal nakin a mit caw deuhmi an um hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna a chet deuhmi an um hnga maw ti. Jesuh hi tluk a fim hi ka sal nakin a mit a mit ai cawtter ti. Thil vialte hmutu si ko nain hmu lo bantuk a emter ti. Ka thlahmi ka lamkaltu a hna a chitter e. Thah ding an hruai zong awn au lo tiang zulh pengmi hna kha mu chiam dih cang cu kha. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw Pathian, van le vawlei uktu ti kha Jesuh nih van le vawlei uktu ti Mathai ngan 11 relnak 25 Van le vawlei uktu a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah na cungah ka lung aa lawm. A si ka pa cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te si ti. Le thei chim duhmi cu scientist nih khuachia ṭhawl khawhnak power zong an nei lo. Vancung kong zong thei lo, hell kong zong thei lo. Asinain mi piangthar pawl nih hin vancung kong kan theih, hell kong kan theih, thi hnu kong kan theih, Bible kong kan theih. A leikun in atu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak power te hna neimi cu mizaw tiang dam, mithi tiang an nung. A phunphun in neimah ka fimnak men men hngalh khawh si lo ee. Hi nun hrinnak thluak nih nan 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 hngalh kho lai lo ti. Kha lio khan amah background hoi an rak chim i asinain tu chan ahcun cawnnak sang pipi kan pale vanram uk bantuk pawl mu ka bantuk pawl zong kha cu fimnak cu an nei cang cu. Kha len ah a hmai ah background hoi an rak chim atu ahcun mifim pawl mi cawnnak sangmi pawl kha toidor nun an pemh cuahmah vancung pen an pemh cuahmah mu kha mifim mi nih cun fimnak bia an chim i a hmaanmi kha an kaa chung a chuak ti Salm fung 30 le fung 7 relnak 30 ah mifim mi nih pulpit cung kai tikah mipi hmai in dir tikah Bawipa ṭihzah tiin mi lung fahter an duh lo khuamen fahter an duh lo an chimmi bia hi nanmah kanmah vialte ca a thlum al dih kan hmuh ning a bimi a kauter Pathian bia kan pem lo kan pemter tam tuk a kan cawm tikah khan cu bantuk cu mi zei bantuk dah an si ti a Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chiah i zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi kha an si ti cu Salm fung 30 le fung 7 relnak 30 ah thum khat ah mu Bawipa a ṭihmi hna aw hi cu Bawipa nih thluachuah pek tikah cu pei ka ti lengmang cu kan Khrihfabu ah khin leadership training hi kan tuah tikah Lai pafim vialte kan sawm dih cang hna. Ale kan tuah tikah hin an ṭha dih. Anmah nih caan relmi zong tampi an kan cawnpiak. Le an aw hi Pathian nih thluachuah pe lo maw si ka thei lo. An kan cawnpiakmi hi an kal hnu kan hmang kho bak lo. Zabawi le bang ka ci ing puang ton le sawm zong sawm ding ti lo ziruang kan hmang la ti na hmang ka phun lo a ti cu. Keimah nih ka timi cu vawlei cungah leadership a thiam bikmi cu Jesuh Khrih a si. Pasal a ngammi nih rawl samin leadership cu mi hmai toidor, meeting i mi lungfahter lo, va le upat nupi le dawt tiangin ziaza vialte ṭhinnak cu Jesuh sinah ni sarih a ngammi rawl ul ca, ni thum ni nga ul ca, ni toidor thlum ah ka lak ti cu. Kha ca khan a tuah khomi nih kan co, tuah kho lomi cu a lel lel ko cang cu. Cuahcun a Pathian nawlbia kha zeitik hmanh ah kaltak bal lomi Bible ning i a nungmi kha nan aw hi Bawipa nih thluachuah pek. Na chimmi kaa khat nih te hi mu thluachuah pek. Na, na, na fale ca zongah pek, nangmah ca zongah pek. Ah, na nupi ca zongah, mi ca zongah pek cu. Ah, ka hin Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Peter kuatkhatnak a ngan panga a hme pathum ah nanmah zohkhenh awkah chiahmi kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an i zohchun ding tun si i zuam u tiah kan nawl hna. Zeicahtiah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawiluchin an nan hmuh lai ti. Nanmah zohkhenh dingah fale zong an siah, Khrihfabu zong siah, rianṭuantu zong an siah, a uk in nan uk hna lai lo. Rian cu nan chimh hna lai, sigar nan si ko hna lai nain na zia bak khan langhter nai zuam lai ee. Na dawt cikcek lai ti. Kha bantukin atu ahcun ngaihthiam an hau na ngaihthiam hna lai. Takha na zoh si ahcun tikah khan ah zingtai tukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi chin kha an pek hna lai ti ka duh na hmuh lai ti si ko le hi pei Hakha ka chim i Siama Esther cu a tar hmanh tar cang i Pathian rian ṭuannak in pension la cang cu mu ka lamnak a sau tuk cang ka hallelujah nak sau tuk cang thawngṭha ka chimnak sau tuk cang Zangun Chum nih a chimmi thawngṭha bantuk cu kei cu ka thei bal lo A ti atu hi pension lak hnu lehlam ah khan vei khi atu hi lam le kui le hallelujah caan si ti lo zia bak in langhter caan a si ti lo atu thawk chim ai thok than ti ka nu nih a ka chim le mu le cucu a fapa hna hi a mulmul ai zuah zu a ding pa a cu cun kuiya timi kha a ka sen lak in a khai cu cu bu cun Bible sia rian tuan cu A pa a nu nih toidor nun van pemh, ngaihthiam nun van pemh bakin a fa Pathian nih a thlenpiak. A mak taktak. Le cucaah cun uh, cu amah kong cu ka van chim ta lai. Sinum ka nei ti le sinum zoh bakin ka zoh ti. Thawngṭha ka chimmi zarh hnih van ngaih. Sehoi cung tumbu zarh ka chim anmah bu ah believer zarh ka chim tikah keimah nih timi cu vancung pennak cu believer nai thok lai ka ti lai ziruang believer lawng te thawngṭha ka chimter cu atu hi believer pawl nih laitlang ah vancung pennak an pek masa bik mu a thawngṭha tiang an chim cang cu le sinum ka nei le ti cu hlan cun sinum zoh peng ka zoh ti ka hro ciar ti ka va lawi i ka kuh colh ti thluachuah vialte ka sung dih bawipa ka ngaithiam ka ti angki ka cawk piak a kuh bak ka va kuh le ka va tap ti ko cu cu hlan cun a uk in ka uk ti cu atu cu ka pemh cang ee atu ah ka tlaih chen thai ka phungchim ngai peng cu khat khan akan akan bawipa nih khan tuah thluachuah a pek tuk cucaah na fale zong uk in na uk hna lai lo a dawt in na dawt hna lai na zia na fale hmai hin mu na zia in langhter nai zuam la na pa pa le zia kha fale nih cawn ding in nu le zia kha fale nih cawn ding te na um ahcun aw ka tampi chim hau lai lo bawipa nih na fale an thlen piak thluahmah ko lai hi cu ka pemh bak mi kai nunpi mi si mu nai toidor mi te kha na fa nih hmu seh na ngaihthiam nun te kha hmu seh na va na upat hmu seh na fanu va le upat ve lai na nupi dawt kha na fale hmu na seh nupi in daw ve lai na khup bil na sam kha mu biapi tuk kha Khrih chung i nan um nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw ti Jesuh chungah kum Jesuh zong ka chungah an ve nan ti ṭung nan ṭhawng maw ti zia zumhnak ṭhawng lo tuk hi te dawtmi u le nau hna Filipi a ngan pahnih mi pakhat ah Khrih chung i nan nunnak ah nan ṭhawng maw zumhnak ṭhawng a dawtnak nih nan hna ngamter hna maw ti American ram ah nan hna cu ngam maw fale kong nan hna ngam maw khuasak tintuknak nan hna ngam maw hi American lungretheihnak pi cu na nei peng maw nan hna ngam lo cun tam tuk nun ṭhan dih nan hau lai cu thlarau hawikomnak nan nei maw ti Bawipa Pathian hi na hawikom ṭha bik si maw na hawikom si maw na lungretheihnak chim khawhmi si maw na ngaihchiatnak nai lawmhnak chim khawhmi minung lawng cu na chim peng hna la Khrihfa phurrit zong Bawipa chim hau fale kong amah Jesuh hawikom ṭha i ser bikmi cu hawikom ṭha cu kan zumh tuk hna cu an kan zumh tuk ve cu Jesuh nih zumhmi na si ve maw na hawikom ṭha si maw Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw ti. Nan Khrihfabu ah pakhat le pakhat nan i daw maw? Khrihfabu a dawmi nih Khrihfabu ah buaibainak an chuahpi bal lo. Vale dawmi nih vale cungah thil ṭhalo an tuah bal lo. Nupi le dawmi nih nupi le cungah thil ṭhalo kan tuah bal lo. Pathian a dawmi nih Pathian duh lomi kan tuah bal lo. Nan i dawi nan i zaangfah maw? Pathian dawtmi Khrihfabu thluachuah mi rak thiam u. Thluachuah te rak kawl ko u. Toidornak phen ah ai thup ee. A ngan tukmi thluachuah kha vancung pennak cu thumi ro thil a si ti caah kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin khat eh, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak tlinter u ti. Nan Khrihfabu nan lung ai rual lo ahcun zei Pathian hmanh a lungtling la lo. Nan Khrihfabu nan lung ai rual maw? Nan i daw maw, nan i zaangfah maw? Pakhat nih pal tikah pakhat nan i ngaithiam maw? Na ngam zat ka ngam nan ti maw? Thluachuah nan pit dih lai. Keimah cawnpiaknak si lo, kan fial duhmi hna cu hihi si ti. Lungthin khat pakhat le pakhat i dawt cikcek u mu. Lungrual tein um le cucun ka lung ai lawm lai ti Bawipa Cathiang nih kan cawnpiak. Nu le va lung ai rual lomi nih Pathian an lawmter kho lai lo. Khrihfabu lungrual lomi nih Pathian an lawmh kho bal lo. Pakhat le pakhat i entainak le ti mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u ti cu. Nan Khrihfabu ah keimah ve pi ti hlah. Nangmah pumpak thangṭhatnak kawl hlah na cei lai Bawipa nih ṭhuat ti la kha. Mi huat neimi nan cei te ko la kha. Pakhat le pakhat i entainak mu ee cukalnak i dohdalnak umter hlah u. Mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin ngei law ti. Midang nakin ka ṭha deuh ti zeitik hmanh ah ruat hlah u ti. Tahchunhnak example ah bupi general meeting nan tuah tikah mi tam deuh nih an duh an kut an thlir holh ti hlah. Na thluachuah lampit nang rung Khrihfabu rawk dih la. Zero na kut thlirnak cun tuah. Tei cang nu dai tein mifim cu um rai so thlir cang holh lengmang an tam khawh ning an hruh khawh ning cu. Kut thlirnak tuah cang hnu aw a si ngai tak vawlei pe si cu dai te im ding si lo maw? Cu mifim zia si cu. Cucaah hika hin midang nakin ka ṭha deuh tiah a ruatmi pawl cu zapi kawkhannak an duh ti lo. Anmah duhnak a tlin hlan lo cu kha a ṭawl peng ko cu. Anmah duhnak tlin lawnglawng khan Pathian duhnak tlin an zoh ti lo, mipi duhnak tlin an zoh ti lo. Anmah duhnak tlinter na zuam ko cu. Cucu Khrihfabu a rawhtertu le a thluachuah pit ding pawl, fasual nei te ding pawl. Nangmah duhnak tlinter ah Khrihfabu si te. Pathian duhnak tlin pei tlinter si cu. Mi ngaihthiam nih Bawipa duhnak a lawmhter ti kha. Toidor nih Sa ṭial nih hla phuah le thiam tuk ee. Pal lo zongah ka palh tinak, sual lo zongah ka sual tinak hmun ah khin ti daihnak um ee ti. Mi tampi nih an pal ngam lonak hling chunh hmangmi hling khi khi lah khin teinak um ti. Jesuh nih Jerusalem i sunglawi nga rak lu lio khan sunparnak a co lo ti. Cross vailamtah cungah man cikcek ti nan tuah khan sunparnak co ti. Nan Khrihfabu ruang a tuk zong in bal ṭung lo. Nan Khrihfabu caan nikhat ni hnih man rawl ul bal lomi Khrihfabu ka dawt na ti ve. Thaizing chun ah rawl ulnak kong kan cawn lai. Nan Khrihfabu rawl nan ul lo cun zeitik nan ṭhung kho la lo. Pathian mi man zong nan fale chuak la lo. Evangelist thang zong chuak la lo. Kha van kal rih si kha kan cawn lai thaizing thai chun ah. Cucaah zei ka van duh tukmi cu zeitik hmanh ah midang nakin ka ṭha deuh ti ruat hlah u ti ko. Vancung pennak a pemmi nih cun mu midang dang ka ṭha an ti bal lai lo. Kha kan van kal rih lai ka hin toidornak lungthin ngei law ti. Midang duhnak hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u ti. Zohhmanh Bible hi palinak kha Philippi ngan pahnih relnak pali kha. Cun midang duhnak hmuh thiam khi i zuam law nanmah duhnak lawng ruat hlah u ti. Innchung kar zong ka ti tawnmi cu pa bik nih khongtul in keimah nawl ti hlah. Ka nupi duhnak zeitindah si? Na zohpiak lai cu. Ka va duhnak zeitindah si? Khrihfabu in ka chim si ahcun kan pastor duhnak zeitindah si? Chairman duhnak zeitindah si? Mipi duhnak zeitindah si? Khrihfa pa lakah, nu pa lakah nangmah duhnak lawng na ruat lai lo. Mi tam u duhnak kha nai hrawm zungzal la ti so. Cu mifim mi umnak hmun ah si cu. Kan Khrihfabu kha mun i si kan duh lo. Pakhat le pakhat kan upat dih. Lai pa men lo lawng te um kin um ko lo ma. Haman si kan huam lo. Khual ka tlawnnak Khrihfabu kan Khrihfabu tluk i a ṭhami le daimi um lai lo. Si um an duh lo. Upat zong an thiam dih, lungfahter an duh lo. Cuahcun midang duhning hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng khuaruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh ti cu tuah hmanh. Kaka Jesuh nih Bible nih an cawnpiak. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain Pathian tluk si awk kha cu awkah hramhram in a rel lo ti cu ka chim cang kha. Secretary si ka za tuk cang nain an ka thim bal lo ti si lo cu. Nu pa ṭuan ka za tuk nain ka thim bal lo ti si lo cu. E Bawipa nih a zari lo ti ca si. Toidor tein rak hngak ko. Anih cu Pathian tluk sinak kha a neih zungzal mi si ko zeitik hmanh ah si ai zuam bal lo ti si. Amah lungtho tein cu si. Amah lungtho tein tun cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak kha a lak. Minung mui ah minung mui nih a lang i minung ka van uar tuk mi cu sal sinak kha ai lak ti. Sal timi cu a bawipa nih it ei a ti lawng ah khan a ummi si Sal sin Jesuh pi nih hin sal sinak ai lak ti. Hi a pemtu ca cun mu sui le ngun diamond nak an ṭha deuh. Hi thluachuah na co cun na fale chan ah thluachuah tiva bantuk a luang ko lai. Nu le pa ai toidormi cu nan fale nih toidor ve lai. Nu le pa lungput ṭhalomi cu nan fale an ṭha ve bal lai lo. Nan cei ti ko lai. Hika a chimmi cu mi toi ai dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang na zulh. Vailam cung thihnak kha ti. Vailam cung i khenh tiang khi sal sinak ai thim i toidornak in Bawipa nawlngeihnak a thih tiang bak Bawipa nawl ngai ti. Sal sinak ai thim rih ti. Kan nih kan thinlung hei puam khawh ning hi. Cucaah hika na chimmi cu hi ruangah hin ti cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik mi kha a pek te. Hi ruangah hin pei vancung ah khin amah bantuk min lianngan a hmumi an um lo ti cu. Nan Khrihfabu ah ai toidormi paoh thluachuah nan hmu lai. Lunglianmi paoh nan thluachuah pit lai. Khrihfabu buaibainak chuahtertu nan thluachuah pit cuahmah lai. Khrihfabu ah mi a ngaithiam i ai toidor i Bawipa duhnak a kawlmi paoh khuaawng nan tong cuahmah lai. Cu Bible ning ti a si. A porh ding um lo, a zuh ding um lo. Cucaah nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u ti. Toidornak puan kha i thuamh nan i thuamhnak si selaw nan puan si selaw pakhat le pakhat khi i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milung puam cu a doh hna i mi toi ah aa dormi cu vel a pek hna. Milung puam paoh Bawipa nih a doh hna, a thlak hna, a hrawh hna. Ai toidormi paoh kha mu ve ah vel a pek hna ee tiah a kan cawnpiak. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut eh, wait, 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 si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in uh, wait, wait, cum ko seh. Pi Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko ti ka uar taktak. Salm fung 30 le fung sarih relak pasarih ah lungsau nun te nan neih khawhnak dingah hin thil nan tuahmi nan sokmi maw pakhat khat nan tuahmi hna hi tling kho lo zok in um ti la kha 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 Bawipa kut cak hngahnak ding lungsau nak neihnak ca dingah a tuahmi si Bawipa nih thil a phan ko lai nan timi phan kho lo ti bantuk mu a tlamtling mi la timi tlamtling kho lo tikah Bawipa lawnglawng hnga nun lungsau nun neihnak dingah training si cu zumtu cami puai na on lo ahcun na catang sang kho lai lo na catang a sang deuh deuh lai a camin puai har deuh lai a training har deuh a thluachuah ngan deuh Khanika ah Bawipa hmai ah kan dai tein um law ko law zeidah a tuah lai ti ka hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmang mi hna le an rian rian an ṭuannak ah a hlawhtling lang a tling mi hna kongah zei poi lo va um ko ti. Bawipa duh lomi a tuah lengmang mi hna an hlawh um ko. Nang cu Bawipa hmai te kan dai tein um ko law Bawipa nih zeidah a tuah lai ti zoh peng ko ti. Cucu Bible nih a kan cawnpiak. Jesuh nih hitin a kan cawnpiak. Marka ngan pahra relnak 42 ah cucaah Jesuh nih cucaah Jesuh nih an dihlak in auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih an ukmi a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awk ka rak ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ca i ka nunnak pek awk ah pei ka rat cu tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Jesuh Khrih hi vancung ah mah bantuk um lo, vawlei mah bantuk um lo. Rumnak vialte, fimnak vialte neitu si. Hi vancung ka rung ṭum ah hin bawi ṭuan i nanmah nih ka rian ṭuan ding ka ra lo. Keimah tu nih nan rian ṭuan i vawlei cung mi vialte nan chukling hel tla ding mei alak ai lio vialte mi ding mi hna vancung nan kai ding ah zeihmanh nan tuah kho lo caah khikhi keimah tu nih nan rian ṭuan piak i vailamtah cung hrim ah maan cikcek celh lo tiang in hrem i nan vancung kainak ding ah hin thih ding i ka nunnak pek awk ka ra ti tu. Jesuh man cu tluk i ai toidor ahcun kan nih zia kan lunglen ngam lai. Hodah a hrut bi lawng lunglen lai. Cu ruangah cun nan Khrihfabu ah hin ai toidormi nan kawl ti lai lo. Nangmah kha ai toidormi eh anih pa cu ai toidor tuk. Anih nu cu ai toidor tuk. Anih pa cu mi ngaihthiam nun a nei tuk. Sik a duh bak lo. Mi tam u duhnak ai hrawm kho. Na thluachuah tlung thluahmah lai. Nan Khrihfabu ah mi vialte nih an in dawt dih lai. Buaibainak chuahtertu lungput ṭhalomi cu ho nan cei lai lo, amah nan cei ko lai. Kha khan a kan cawnpiak. Cucaah cucaah cun zultu 12 hna Jesuh sin an rat tikah hodah vancung pennak chuah ngan bik? Annih nih cun keimah an kan ti rula ti le nan si lo ti. Ngakchia te au i nannih cu nan i thlen hi ngakchia lungput nan nei lo cun vancung pennak chung nan lut bal lai lo ti. Cucaah na fate nih khin ka pa motor ka ka cawkpiak a ti zong an ti ko la. A tuah khawh taktak ti an ruah cu vawlei cung kan ngakchiat lio cu ka pa ṭhawng cem ruah ti kan ruah cu can ti kan si lio khin ka nu hi vawlei cung ah fim bik tiin kan ruah hna cu khi lungput na nei ahcun vancung pennak chung mi ngan na si lai. Cawnnak in ai lut kho lo, PhD panga hmu zong ai ti kho lo. Dr. Van Buk nih a chim le Korea, Philippines a va kalnak ah vancung pennak kong cu an van ka chimh le a ruak ka thei lo ti. A ruak hrim ka thei lo, vancung pennak pennak lo ka thei lo. An van ka cawnpiak tikah cun eh hi kan pei Laimi vialte kan i tap ko hi ka ti ti cu ka. A van tlui a van kan phur a van kan chimh tikah cun a theih har tuk hoi le kan nih le bang cu kan cawnpiak zarh thum bak kan cawnpiak cu kai rak thawh le zei ka ti ziah hme khamnak le pennak cu ai khat ko mi cu ka ti cu ka an ti cio poh nih naya pakhat pa interview tu le saza pa pakhat khamnak co nu vancung pennak chung lu hau ti ma ti hau ti hlah ti ve ko cu pem ve lo cang ah cun mawh lo ve khua pakhat ka kalnak ah saza pa pakhat nih ai thawh ve hoi le mino te si le zei ruangah hin Dr. Van Amuk le nangmah nih hin vancung pennak nan ti lengmang e a ti cu. Kei nih ka timi cu eh na pem rih lo ti ka ti. Pakhat kan sazapa sazapa pakhat zong nih saza Van Amuk le nang nih hin vancung pennak ti amin nan hei bunh le a ti cu. Ka timi cu sia hme Matthai Matthai Johan tiang ka zoh lo Khrihfa nun ti ai tial ma ei ka ti. Ai tial cama pakhat nih lom la. Vancung pennak Pathian pennak lut u law lut u law nan sualnak ngaihchih law lut a ti lengmang ko ka ti. Cu zongah ka lungfiang kho bak lo. Laimi cu kan lungkhong tuk le ti mah cawnpiaknak ṭha van chim zong khin a theih an i harh tuk cu. Atu ah ka chim te dingmi pawl cu zei si. Zumtu pawl vancung kan kai tikah hmunkhat pi kan um la lo cu. Hmun thum ah kan um ti la timi kha kan chim ti la. Ka ka chim caan lai lo ma ka chim te tikah khin an duh lo tuk hoi ti la cu. Bible ning ding kan chim ko la. Vawlei cung i rawl ul pengmi, a chawva zong a siang dihmi, ai toidormi, ṭahbu zong mi ngaithiammi vialte umnak le khamhnak co men men mi Bible cang rel lomi mu dupa ummi kan umnak ai khah ding si me dupa um te kan um cio hnga si lo maw? Hmun thum ah kan um ti la cu hmun thum ah nan um ti la ti Bible nih kha cu van ka tak si cu cun Jesuh nih ngakchia pate kha a auh i a hmai dirter i nan nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk nan i cen lo cu vancung pennak chung nan lut bal lai lo ti toidornak vancung pennak chung luhnak dingah cun Bawipa nawl ngaih a hau. Bawipa nawl ngai cangmi cu kan i toidor. Mi huat kan cel ti lo. Kan dingfel, Bawipa nawl ngai hi zeizong ai tuai dih. Bawipa kan ṭih tikah khakha vancung pennak chung a lut ding pawl an si. Mi ṭhalo mi hna cu vancung pennak nan lut kho lai lo. Bawipa nih duh lo. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah hin toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah hlorh te hna lai ti. Joseph hi a unau nih an nehsawh tuk dan Israel phun hlei nih cawmtu si ti kha aw. Nan Khrihfabu ah zei nan rel lo cemmi te santlai lo bik te kha mu Bible ah kan hmuhmi cu Johan ngan 13 ah kan hmuhmi cu mu vancung pennak cu ti thilnu bantuk si ti thilnu khi a dip a dip te si aw rawl chum nu pakhat mi mi pakhat nih rawl chumnak beng chungah beng lianpi chungah khan facang tampi rawl chum ciami a chiah le a dip mi te a phul ko cu a zapi te na tho ti cu tuak hmanh vancung pennak na pem tikah cun mi hme tuk ka si mirang holh ka thiam lo ti hlah na fale pawl ah hin bawipa nih van ah cawi ti hna la mirang pawl lonh ti hna la cu mingan ah kan ser ti hna ni nak chim cang kha nai thuknak hme te hmanh selaw na donghnak ngan lai ngan lai ti cu ka cha khan piangthar lawng a za maw za hlah piangthar mi toidor piangthar mi ding piangthar mi lungfah ter lomi mu kha kan cawn cangmi kha dinnak kong kan cawn tuahsernak kong kan cawn bawipa nih tuah timi tuahmi pawl kha cu hnu ah nizan ah hmur ul kan cawn bia na chim ko lo cu bia lo chim hlah mi cung i ṭhatnak na tuah ko lo ṭhatlonak tuah hlah timi kan cawn atu chun ah toidornak kan cawn hi kan laimi vialte pastor he evangelist he mi piangthar vialte kan i tap dih Tuzan ah zeidah kan cawn lai? Ngaihthiam nun maw kan cawn lai? Keimah nih cun pa kong kan cawng la ka ti le asinain niruk ni zan hin nan tam deuh ti men la ti ka ruah. Ka ruang khan pa nan tlin ah hin pa kong cawn ah ṭha ka ti le mu. Tuzan hi nan Khrihfabu pakhat tang lo van i pum lo ka duhnak cu mi ngaithiamtu thluachuah nan co lai. Jesuh nih vailamtah cungah an thah cuahmah lio ah ka pa an tuahmi sullam an ka thei lo ngaithiam hna ti cu. Vailamtah cungah nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin Khrihfabu nih ngaithiam lai, nu le va, pa le fa, miphun nih ngaithiam lai ti tu cu ral kan tho. Kan buai tuk mu. Kha ruang khan ṭhen awk tlak lo Khrihfabu zong kan i ṭhen, nu le va tiang kan i ṭhen. Cu maw? Pa le fa tiang an i ral American ram ah mu. Ka pa nih a ka daw lo ti nu le pa ngaihthiam zong an thei lo. Nu, nu le pa nih fale van ngaihthiam zong an thei lo. Cu ruang cun kan dam kho ti lo. Cu ruang cun tuzan ah hin keimah nih ka lungchung ruahmi cu ngaihthiam nun kong maw kan chim lai, chungkhar ah pa bik kong hi pahnih pakhat paoh kan chim te lai. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.